Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс, уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Наркоманийы ныхмӕ мадзӕлттӕ чи ххӕст кӕны, уыцы ӕхсӕнадон организацитӕм хъӕуы лӕмбынӕгдӕр кӕсын. Сӕрмагонд ӕмбырды уый тыххӕй дзырдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Джиоты бинонтӕ фыдбылызы бахаудтой, сӕ хӕдзар басыгъд. Фыдбылызы иунӕг уӕвын ӕлгъысты хуызӕн у. Хӕрзгӕнджытӕ сын разынд, ӕххуыс сын цы хуызы ис бакӕнӕн, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Ӕрдзӕй, ӕвӕццӕгӕн, уый райгуырди кино кӕнынмӕ. Йӕ хъысмӕтмӕ гӕсгӕ. Йӕ цард кино аивадимӕ чи сбаста, ахӕм адӕймаг. Зындгонд оператор ӕмӕ режиссер Гулуты Вячеслав бӕрӕг кӕны йӕ 60 азы юбилей. Кинематографмӕ цы вӕрӕн бахаста, уымӕн аргъ нӕй. Юбилярӕн раарфӕ кодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Цӕгат Ирыстоны арӕхдӕр араздзысты наркоманийы профилактикӕйы мадзӕлттӕ. Уый тыххӕй дзырдтой наркотикты ныхмӕ къамисы ӕмбырды. Сӕрдариуӕг дзы кодта республикӕйы разамонӕг Битарты Вячеслав. Ӕмбырды райдиан фӕнысан кодта, наркомани куыд дунейы, афтӕ Уӕрӕсеимӕ, сӕрмагондӕй Цӕгат Ирыстон у риссаг фарста. Наркотикты ӕнӕзакъон зилдухмӕ тох кӕнынц алы бӕстӕй дӕр. Наркотикты ныхмӕ профилактикон системӕйыл хъӕуы бакусын. Уый уӕлдай ахсджиаг у фӕсивӕд ӕмӕ ӕнахъом сывӕллӕтты хъомыладон куысты. Дзырдтой ма ӕнӕпаддзахадон куыстуӕтты тыххӕй. Хъӕуы сӕм лӕмбынӕгдӕр кӕсын. Ныхас цӕуы социалон реабилитаци ӕмӕ наркотиктӕй чи пайда кӕны, уыдоны ногӕй адӕмы рӕхмӕ ракӕныныл. Нам необходимо заняться реализацией новой стратегии государственной антинаркотической политики Российской Федерации на период до 2030 года, который начал действовать по указу президента нашей страны с этого года. И согласно этой стратегии в республике также моим указом утвержден перечень приоритетных направлений или план мероприятий по реализации стратегии государственной антинаркотической политики Российской Федерации до 2030 года у нас в республике. И здесь хочу обратить внимание руководителей муниципалитетов, что на муниципальном уровне главы муниципалитетов несут ответственность за исполнение стратегии в части, касающейся муниципалитетов республики. Цӕгат Ирыстоны муфтийӕ ногӕй снысан кодтой Госӕлты Хадзмураты. Ахӕм уынаффӕ рахастой Дзӕуджыхъӕуы абон пысылмӕтты управленийы цы ӕмбырд уыдис, уый архайджытӕ. Уӕвгӕ ныхас кодтой ивгъуыд азты куысты хатдзӕгтыл. Ахӕм фембӕлд саразынц фондз азмӕ иу хатт. Цӕгат Ирыстоны муфти Госӕлты Хадзымурат абон радзырдта, республикӕйы цы мӕзджыттӕ сарӕзтой, уыдоны тыххӕй. Ныхас ма кодтой сунниттаг мӕзджыты рацарӕзтыл. Фембӕлды архайджытӕ ма се ргом аздӕхтой терроризмы ныхмӕ цы мадзӕлттӕ аразынц, уыдонмӕ. Что мы хотим за эти 5 лет сделать? Цы нӕ фӕнды саразын фидӕны фондз азмӕ? Фыццаджыдӕр, нӕ адӕмы ӕдасдзинадыл бакусын. Ӕдасдзинад у алы хъуыддаджы бындур. Нӕ дыккаг хӕс та у фӕсивӕды ахуырад ӕмӕ хъомыладӕн ахъаз уӕвын. Кӕстӕр фӕлтӕримӕ хъӕуы ӕнӕмӕнг кусын ӕмӕ дзурын, цӕмӕй ӕхсӕнадӕн алкӕддӕр уой пайда ӕмӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ сӕ къухы фта. Абон ма Гуӕцӕлты Хадзмуратӕн арфӕйы ныхӕстӕ ракодта Битарты Вячеслав. Республикӕйы сӕргълӕууӕг фембӕлд Цӕгат Кавказы субъектты ӕмӕ Хъалмыхъы республикӕйы муфтийтимӕ. Битарты Вячеслав сын арфӕйы ныхӕстӕ загъта, Цӕгат Ирыстоны пысылмӕтты ӕмбырдмӕ кӕй саккаг кодтой, уый тыххӕй. Уыимӕ ма ӕрдзырдтой конфесситы хсӕн хӕлар ахастытӕ фидар кӕныныл ӕмӕ ӕргомӕй дзурын ахсджиаг фарстатыл. Хочу поздравить Хаджимурат Харумовича тоже с избранием. Поэтому спасибо, что согласились. Я хочу поблагодарить вас в вашем лице, мусульман всего Северного Кавказа, за ту работу, которая сегодня проводится. Вместе с вами, во главе с вами в ваших регионах за укрепление взаимоотношений, межнациональных взаимоотношений, межконфессиональных взаимоотношений на Северном Кавказе. Ведь это, считаю, самый главный вопрос, потому что благодаря этому обеспечивается мир и спокойствие на Кавказе. А это для нас самое главное. Уазджыты номӕй республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн арфӕ ракодта Цӕгат Кавказы фысылмӕтты координацион ӕмбырды сӕрдар Исмаил Бердиев. Кӕстӕр фӕлтӕры раст хъомыладмӕ конфесситӕ хӕссынц ахадгӕ бавӕрӕн, аразынц хӕрзаудӕн акцитӕ, кӕсынц ӕххуысцух бинонтӕм. Гуӕцӕлты Хадзмурат фӕнысан кодта паддзахад ӕмӕ дины кусджыты ӕмархайд хуыздӕрдӕм зыны нациты хсӕн ахастдзинӕдтыл. То, что здесь делается, вы сами видите, очень много сделано. Ислам Зелимхановичем вот в области сейчас сказал строительства. Люди, честно я скажу даже вот так, что за последние 5 лет уже не обращают внимания, еще один садик построен, еще одна школа. Люди быстро привыкают и забывают, что этого не было лет 20-15. Я мусульманам говорю, очень много сделано в порядке. Шатер Рамадана сегодня сказал, финансирование главы прямое. Очень большие мероприятия, которые мы делаем, такие значимые. Тоже глава помогает. По всем вопросам мы находим взаимопонимание. Абсолютно по всем вопросам. Беслӕны уыд сӕрмагонд ӕмбырды разамынд лӕвӕрдта вице-премьер Азымты Иринӕ. Ӕххуысцух бинонты нымӕц фӕкъаддӕр кӕнын. Уыцы хӕс вице-премьер сӕвӕрдта Рахизфарсы районы разамынды размӕ. Мӕгуырдзинадимӕ тохы программӕйы бацархайынмӕ ныридӕгӕн курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 105 адӕймаджы. Цавӕр фарстатыл ма ӕрдзырдтой? Рахизфарсы районы 160 ӕххуысцух бинонтӕ сӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой мӕгуырдзинадимӕ тохы программӕйы архайынмӕ. 77 курдиатӕн ныридӕгӕн разыйы дзуапп радтой. Районы цӕрджытӕн баххуыс кӕнын хъӕуы куыст ссарынмӕ. Уыимӕ ма хи хӕдзарады райрӕзтӕн. Азымты Иринӕ бабар кодта алы курдиатыл дӕр бакусын. Районы размӕ сӕвӕрдта хӕс ӕххуысцух бинонты нымӕц фӕкъаддӕр кӕнын. По социальной программе Мӕгуырдзинадимӕ тохы программӕйы ис ӕртӕ къабазы: куыст ссарын, амалхъомад ӕмӕ хи хӕдзарад. Ӕдӕппӕтӕй уал разыйы дзуапп рахастам 37 социалон контрактӕн, амалхъомады 35 социалон контрактӕн ӕмӕ хи хӕдзарады 20 социалон контрактӕн. Ӕхцайы бӕрц 100 000 сомӕй 250 000 сомы онг. Районы бындуронӕй цалцӕг кӕнынц ӕмӕ аразынц культурӕйы хӕдзӕрттӕ. Кӕд Ольгинскӕйы цалцӕг нырма ныр райдыдта, уӕд Заманхъулы культурӕйы хӕдзар та тагъд байгом уыдзӕн. Зилгӕйы куыстыты 70% баххӕст кодтой. Сног кодтой бӕстыхайы сӕр, хъармдӕттӕн системӕ ӕмӕ пъолтӕ. Уӕлдай ӕргом здӕхт цӕуы хистӕр кары адӕммӕ. Фӕнд сӕ кӕнынц районы культурон царды архайынмӕ разӕнгард кӕнын. Абон не мбырды дзырдтам хистӕр кары адӕм куыд архайынц нӕ культурӕйы галуанты уыцы фарстайыл. Ӕмӕ ис гӕнӕн зӕгъын, ӕмӕ дзырдтам Хуымӕллӕджы адӕмон театры тыххӕй ӕмӕ Ольгинскӕйы адӕмон театры тыххӕй. Хуымӕллӕджы адӕмон театры хистӕр актерыл цӕуы 80 азы. Вице-премьер куыд бафиппайдта, афтӕмӕй хъӕуы цӕрджыты культурон цард срӕсугъд кӕнын хъӕуы сӕрмагонд кадртӕ бацӕттӕгӕнгӕйӕ. Такая прям беда бедой с повышением, с системой повышения квалификации работников культуры. Я имею в виду библиотеки, культурно-досуговые учреждения, там в профессиональных учреждениях и в республиканских более-менее как-то эта работа налажена. Поэтому мы вот эту систему повышения квалификации, конечно же, аттестации работников учреждений культуры мы будем значит, реанимировать. И, конечно, люди должны понимать, что есть какие-то квалификационные требования к той или иной должности, и они этим квалификационным требованиям должны удовлетворять. И если они хотят работать в системе, значит, они должны над собой работать. Ӕмбырды архайджытӕ ма ӕрдзырдтой ахуырады къабазыл дӕр. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ та ахуыргӕнджыты нымӕцыл. Земский учитель программӕмӕ гӕсгӕ кӕцыдӕр хъӕуты ахуыргӕнджытӕ фаг кӕны. Дарддӕр дӕр ацы фарстайыл кусдзысты, ӕрыгон ахуыргӕнджыты хъӕуы разӕнгард кӕнын. Уазиты Залина, Галина Григорян, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Джиоты бинонтӕн Беслӕнӕй ныртӕккӕ ӕнцон нӕу. Февралы кӕрон сӕ хӕдзары ӕрцыд срӕмыгъд ӕмӕ сӕ цӕрӕнбынат басыгъд. Цӕстыфӕныкъуылдмӕ бӕстыхайӕ ницуал баззад. Ныртӕккӕ бинонтӕ сты сӕ хӕстӕджытӕм. Джиоты тухӕнты тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Дыууӕ къуыри размӕ ам уыд цӕрӕг хӕдзар, амондджынӕй дзы сӕ бонтӕ ӕрвыстой Джиоты бинонтӕ. Фӕлӕ дыууын ӕвдӕм февралы сӕ цард срӕмыгъта алы нысаниуӕджы дӕр. Ӕхсӕвы газ кӕй уагъта, уый аххосӕй сӕ хъармгӕнӕн ныггуыпп кодта. Цы рцыд, уый бинонтӕ фыццаг ӕмбаргӕ дӕр нӕ бакодтой. Хӕдзары сӕр басыгъд цалдӕр минутмӕ ӕмӕ ма агъуыстытӕй иуы хаугӕ дӕр ӕркодта. Агъуысты уыди уӕд бинонты хистӕр Джиоты Ӕхсарбег, фӕцӕфтӕ ис ӕмӕ йӕ рынчындоны, хъыгагӕн, йӕ адзал ӕрыййӕфта. Ныртӕккӕ йӕ фондз сывӕллоны сты сӕ хӕстӕджытӕм. Фӕнды сӕ сӕ хӕдзар сног кӕнын ӕмӕ фӕстӕмӕ уым ӕрцӕрын. Сейчас мы живем Ныртӕккӕ цӕрӕм мӕ мады фсымӕрмӕ, нӕ бинонтӕ се ппӕт дӕр. Рӕстӕгмӕ уал, цалынмӕ нӕ хӕдзар цалцӕг кӕнӕм, уӕдмӕ. Фӕнды нӕ къултӕ ссыгъдӕг кӕнын, стӕй уӕд ӕппӕт куыстытӕ райдайдзыстӕм. Джиоты бинонтӕн ӕххуыс кӕнынц Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты активисттӕ, бирӕсывӕллонджын бинонты иугонды уӕнгтӕ, стӕй республикӕйы амалхъом адӕм. Общероссийский народный фронт. Балхӕдтам сын хъарм уӕлӕдарӕс, дзабыртӕ. Куыд нӕ бон у, афтӕ сын ӕххуыс кӕнӕм. Мӕнӕ лӕппутимӕ ӕрбацыдыстӕм, цӕмӕй сыгъд хӕдзар райхалӕм. Амайын дӕр ӕй райдайдзыстӕм. Бинонты фарсмӕ балӕууыдысты Рахизфарсы районы администрацийы минӕвӕрттӕ дӕр. Семье Джиоевых, конечно, будет оказана. Джиоты бинонтӕн ӕнӕмӕнг баххуыс кӕндзыстӕм. Администраци уыцы хъуыддагыл кусы. Ныртӕккӕ уал сын ӕххуыс кӕнӕм бынат бафснайынӕй. Фӕкӕсдзыстӕм сӕм сӕ документтӕ сног кӕнынӕй дӕр. Нӕ цӕст сӕм дардзыстӕм. Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы теракты фӕмард Джиоты хистӕр сывӕллон. Ныр дӕр та бинонтыл сӕ цард ног уаргъ ӕвӕрдта ӕмӕ та сӕ хъысмӕты цур фӕлварӕн дӕттын бахъуыд. Оказываем и будем оказывать. Мах сын ӕххуыс кӕнӕм ӕмӕ дарддӕр дӕр кӕндзыстӕм куыд горӕты разамынд, афтӕ районы дӕр. Сног сын кӕндзыстӕм доны, газы хӕтӕлтӕ ӕмӕ электрон тыхы телтӕ. Ацы хъуыддӕгтӕм лӕмбынӕгӕй кӕсӕм. Джиотӕ сӕ хӕдзары рацарӕзтыл сӕхӕдӕг нӕ аххӕсдзысты. Кӕд ахӕм адӕм ис ӕмӕ баххуыс кӕнын кӕй фӕнды, уӕд уыдонӕн сӕ бон у ӕппӕтадӕмон фронтмӕ бадзурын. Гукаты Ирина Габуталина, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы ацыд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстимӕ баст историон хъазт скъоладзаутӕн. Ӕппӕтуӕрӕсеон акци сарӕзтой парти Иугонд Уӕрӕсе ӕмӕ Уӕлахизы бархионты змӕлды хъӕппӕрисӕй. Схуыдтой йӕ 1480 уал бон ахаста Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст. Мадзал уыд интеллектуалон хъазты хуызы командӕты хсӕн. Йӕ архайджытӕ лӕвӕрдтой дзуапп амонӕджы фӕрстытӕн. Хъазты уыди дыууын хӕслӕвӕрды. Дӕс дзы уыдысты федералон ӕмвӕзадыл, дӕс та регионалон. Баст уыдысты историон цаутӕ, ветеранты мысинӕгтӕ ӕмӕ архивон гӕххӕттытимӕ. Цӕгат Ирыстоны хъазты архайыны фӕнд кӕнынц дыууын командӕйы. Акци цӕуы куыд Дзӕуджыхъӕуы, афтӕ районты дӕр. Мӕнӕ абон цы хъазт цӕуы ӕппӕт Уӕрӕсейы скъоладзауты хсӕн, хёй нӕ нысанӕн, нӕ куыстӕн у тынг ахсджиаг. Хистӕртӕн нӕ хӕс у ӕмӕ мах нӕ хӕсыл нымайӕм, цӕмӕй сывӕллӕттӕ сӕ истори зоной, сӕ фыдӕлты кад ӕмӕ намыс уӕлахизӕй хӕссой. Заманхъулы скъоладзаутӕн физикӕйы урок сси сӕ уарзондӕртӕй иу. Ацы предметимӕ сӕ зонгӕ кӕны ӕрыгон ахуыргӕнӕг Дриаты Марат. Йӕ алы урок дӕр рауайы цымыдисаг, зӕрдӕхӕлар ӕмӕ хӕрзӕгъдау ахуыргӕнӕг ахсджиагдӕр хъуыддагыл нымайы сывӕллӕтты раст хъомылад. Дриаты Марат ӕмӕ йӕ ахуырдзаутимӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Фыццаджыдӕр сывӕллоны зӕрдӕйы райхалын адӕймаджы хуыздӕр миниуджытӕ. Уый сӕйрагдӕр у. Физикӕйы зонад та йын кӕй бауарзын кӕндзӕн, ууыл Дриаты Марат дызӕрдыг дӕр нӕ кӕны. Появилось бы что? Раскат бы появился небольшой из-за большого напряжения. Маратыл цӕуы дыууын дыууӕ азы. Йӕ царды физикӕ ахсджиаг бынат ахсын райдыдта, ӕвдӕм къласы фыццаг хатт ацы урокмӕ куы рбацыди, уӕдӕй фӕстӕмӕ. Физикӕ ахуыр кӕнын куы райдыдтон ӕвдӕм къласы, уӕд мын уыди тынг дзӕбӕх ахуыргӕнӕг, кӕцы мын физикӕйы уарзт фыццаг урокӕй балӕвар кодта. Ӕмӕ фыццаг урокӕй фӕстӕмӕ райдыдтон ахуыр кӕнын физикӕ скъолайы. Зыдтон ӕй дзӕбӕх. Суанг фарӕстӕм къласмӕ фӕахуыр кодтон, мӕ фарӕстӕм къласӕй. ацыдтӕн. Фарӕстӕм къласы фӕстӕ Марат ахуыр кӕнынмӕ бацыд Дзӕуджыхъӕуы базарадон техникуммӕ. Ӕнтыстджынӕй йӕ каст фӕци, фӕлӕ уӕддӕр йӕ уарзон наукӕмӕ зӕрдӕ хсайдта. Ногӕй та ахуыр кӕнынмӕ бацыд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты физикон-математикон факультетмӕ. Ахуыргӕнӕг суӕвын фӕнд нӕ кодта. Афтӕ рауади мӕ ахуыргӕнджытӕ фаг нӕ кодтой ӕмӕ райдыдтон ӕмӕ мын ӕрбадзырдтой мӕм, мӕ ракуырдтой, цӕмӕй физикӕйы ахуыргӕнӕгӕй райдайон кусын. Бирӕ фӕхъуыды кодтон, фӕлӕ уӕддӕр мӕхицӕн загътон, райдайон, фенон, куыд уыдзӕни, ӕмӕ уӕд дарддӕр мӕхӕдӕг мӕхицӕн бӕрӕг кӕндзынӕн, куыд, куыд цӕуы мӕ куыст, уый. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ афтӕ тынг фӕцыди, ӕмӕ ӕндӕр ахуыргӕнӕджы агурынмӕ куы фесты, цӕмӕй мӕ бӕсты ӕрбацӕуа, уӕд сын мӕхӕдӕг загътон, цӕмӕй макӕйуал агурой, мӕхӕдӕг баззайдзынӕн. Дриаты Марат архайы, цӕмӕй йӕ алы ӕрмӕг дӕр уа цымыдисаг. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахуыргӕнӕг у сывӕллоны зондахасты бындурӕвӕрӕг. Йӕ цӕстынгас ӕрдзмӕ, адӕммӕ, ӕхсӕнадон цардмӕ парахатгӕнӕг. Сывӕллӕттӕй алчидӕр хайджын у йӕхи удыскондӕй, ӕмӕ уый тыххӕй алы скъоладзаумӕ дӕр сӕрмагонд цӕстдарди Маратмӕ. Физикы урокмӕ тынг фӕтагъд кӕнӕм, нӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Нӕ ахуыргӕнӕг нын ӕмбарын кӕны тынг дзӕбӕх, хорз ӕй ӕмбарӕм, стӕй йын йӕ урок тынг бирӕ уарзӕм. Бирӕ хистӕр нӕ нӕу ӕмӕ зын нӕу йемӕ цӕуын уыцы предмет алцыдӕр хорз ӕмбарын кӕны. Дыууӕ азмӕ уже бирӕ зӕрдӕ базыдтам. Хӕрзӕгъдау ӕмӕ фӕллойуарзаг хонынц Дриаты Мараты йе мкусджытӕ дӕр. Алы куыст дӕр зӕрдиагӕй кӕны. Йе ххуысы хай та никуы никӕмӕн бавгъау кӕны. Мараты аккаг ныхӕстӕ ссарӕн дӕр нӕй. Ахӕм ӕгъдауджын, зӕрдӕхӕлар адӕймаг у. Йӕ профессионалон зонындзинӕдтӕ тынг бӕрзонд ӕмвӕзадыл сты. Иу ныхасӕй, куыд адӕймаг, куыд ахуыргӕнӕг ӕмӕ куыд ирон лӕг, афтӕ у дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Дарды ма ахсджиаг фӕндагыл абалц кодта ӕрыгон лӕппу. Йӕ размӕ сывӕрдта бӕрнон хӕс, рӕзгӕ фӕлтӕры зонадмӕ сцымыдис кӕнын. Ӕмӕ йын ӕнтысгӕ дӕр кӕны. Скъоладзаутӕн физикӕ у сӕ уарзондӕр предмет. Дзӕдзойты Фатимӕ, Битъиты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Кинематографийы дӕсны Гулуты Вячеслав абон бӕрӕг кӕны йӕ 80 азы юбилей. Уӕрӕсеимӕ Цӕгат Ирыстоны аивӕдты сгуыхт архайӕг арфӕтӕ исы бӕстӕйы алы рӕттӕй. Уӕрӕсейы кинематографимӕ цы вӕрӕн бахаста, уымӕн аргъ нӕй. Юбилярӕн раарфӕ кодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Ныхасы бар Гугкаты Иринӕйӕн. Мӕнӕ фӕкуыстон ацы камерӕйы. Весит всего-навсего 9 килограмм. Гулуты Вячеслав ӕнӕмидбылхудтӕй йӕ камерӕйы кой кӕнын зонгӕ дӕр нӕ бакӕндзӕн. Объективӕй цард ӕндӕрхуызон у, зӕгъы зынгонд кинооператор, режиссер ӕмӕ продюсер. Камерӕ раргом кӕны адӕмы миддуне, царды цымыдисаг хабӕрттӕ. Алы кадры дӕр бавӕрӕн ис арф хъуыды. Вячеслав каст фӕцис кинематографийы хуыздӕр скъола ВГИК. Ӕмӕ кӕд аивадон кинойы курс фӕцис, уӕддӕр йӕ зӕрдӕйӕн хӕстӕгдӕр у документалистикӕ. Хорз ӕм кӕсы адӕймаджы цард ӕмӕ удыхъӕд куыд у, афтӕмӕй равдисын. Мӕнӕ портрет исын та мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыди. Адӕймаджы ма агуырдтон, зӕгъын, кӕм дзы ис ахӕм герой. Рабочийтӕ, колхозниктӕ. Ӕмӕ ууыл нӕ, фӕлӕ уӕддӕр вот эти кадры как-то мын ам баззадысты мидӕгӕй. Фӕлӕ адӕймаг куыд у, афтӕ куы сисай, уӕд, уӕд кинонив чи у, уый дӕр адджындӕр вӕййы, хуыздӕр вӕййы. Уый мӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр цӕуы. Йӕхи тыххӕй дзурын Гулуты Вячеслав нӕ уарзы, фылдӕр кӕны фӕсивӕды кой. Йӕ зӕрдӕ дары, республикӕйы кӕй сног уыдзӕн кинотӕ исыны хъуыддаг ныры разамынды руаджы. Уӕдӕ нӕм ис куыд фӕлтӕрдджын хистӕртӕ, афтӕ курдиатджын фӕсивӕд дӕр, зӕгъы юбиляр. Хистӕртӕ ма нын баззади. Ӕз афтӕ фӕзӕгъын, махӕн нӕ мастертӕ чи сты, хистӕртӕ, уыдон никӕдӕм ацыдысты, фӕлӕ ам баззадысты. Ӕмӕ ма сӕ хъару ма у уыдонӕн кусынмӕ. Ӕмӕ йыр кӕстӕртӕ куы рбацӕуой, уӕд уыдоны хорздзинад, стӕй кӕстӕрты хорздзинад куы баиу уой, уӕд нӕм хорз кино фӕзындзӕни. Уӕрӕсейы ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны аивӕдты сгуыхт архайӕг, Советон Цӕдисы кинематографийы хуыздӕр кусӕг, Уӕрӕсейы кинематографистты Цӕгат-Кавказаг хайады сӕргълӕууӕг йе сфӕлдыстадон архайд райдыдта Цӕгат Кавказы кинохроникӕйы студийы. Фыццаг иста сюжеттӕ, фӕстӕдӕр та бавнӕлдта кинонывтӕм. Ну-ка все, хватит плакать, ну! Расплакался. Йӕ фыццаг документалон кинонывтӕй иу «Плачьте, мальчики, не сдавайтесь», зӕгъгӕ, ирдӕй дзы ӕвдыст цӕуы спортсменты миддуне, ӕцӕг ӕнӕаразгӕ ӕнкъарӕнтӕй, ӕмӕ афтӕ у йӕ алы куыст дӕр. 2018 азы та Гулуты Вячеслав сси Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийы лауреат документалон кинонывы тыххӕй «Счастливая звезда генерала», зӕгъгӕ. Уыцы хъысмӕт адӕймагӕн фены йӕ, ӕмӕ йӕ уый фӕстӕ кино скӕны. Херӕ куыд скӕны, уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕрдзӕй лӕвӕрд ын у, йӕ цӕст, йӕ зӕрдӕ. Стӕй ӕрдзӕй, ӕвӕццӕгӕн, уый райгуырди кино кӕнынмӕ йӕ хъысмӕтмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ йӕ бамбӕрста. Уыцы адӕймаг тынг амондджын вӕййы. Йӕ хъысмӕт чи бамбары, уый. Телефонӕй арфӕйы ныхӕстӕ Туаты Тиминӕйӕ, уӕдӕ фыстӕджытӕ та бӕстӕйы алы рӕттӕй. Стыр бузныг. Спасибо, спасибо. Гулуты Вячеслав йӕ юбилейыл сӕмбӕлд уӕнгрогӕй, фидӕнмӕ йӕм ис бирӕ фӕндтӕ ӕмӕ нысантӕ. Цы кинонывтӕ сфӕнд кодта, уыдоныл ӕнӕмӕнгӕй бакусдзӕн фӕсивӕдимӕ иумӕ. Гуккаты Иринӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Республикӕйы аздысты Хуссар ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылдты фыццаг ӕмӕ дыккаг къӕпхӕнтӕ хоккейы. Мадзаларазджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ нӕ командӕ Алайнаг барцытӕ сӕхи равдыстой бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ кӕройнаг къӕпхӕны сӕ бынат у цӕттӕ. Ӕрыгон спортсментимӕ базонгӕ ис нӕ уацхӕссӕг. Хоккейӕ хъазынц ныфсхаст ӕмӕ ӕцӕг лӕгтӕ. Кӕд ӕмӕ не рмӕджы хъайтартыл дыууадӕсгай азтӕ йеддӕмӕ нӕма цӕуы, уӕддӕр. Фӕлӕ ихмӕ рахизыныл ӕнувыд сты. Лӕггуты Вадим у сӕ иу. Къахдзоныгътыл быры аст азӕй фӕстӕмӕ. Архайдта бирӕ ерысты. Куыд радзырдта, афтӕмӕй Хуссар федералон зылды ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды ерысты архайын кӕдфӕндыдӕр зын вӕййы. Ӕппӕты тыхджындӕр командӕтӕ ӕмӕ хъазджытӕ дзы фӕархайынц. Соперники очень хорошие. Нӕ ныхмӕлӕуджытӕ хорз хъазынц, семӕ хъӕуы хъӕддыхдӕр лӕууын, нӕ гӕнӕнтӕй спайда кӕнын ӕмӕ хидуӕрттӕ хъахъхъӕнын. Мӕ командӕйы мӕ ныфс ис, нӕ бон у рамбулын. Ӕдасдзинады уавӕрты фӕсивӕд ихмӕ рацӕуынц ӕрмӕст сӕхӕдӕг. Тӕрхӕджытӕй сӕм кӕсӕг нӕ вӕййы, фӕлӕ сӕ сӕ ныййарджытӕ уӕддӕр нӕ уадзынц. Ӕнӕрбацӕугӕ сын нӕ уыд. Сложная игра. Зын хъазт у, ныхмӕлӕууӕг тыхджын разынд. Фӕлӕ командӕ у ӕнгом, тынг ӕмхиц ӕмӕ хӕлар сты. Уый фӕрцы ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ӕрмӕст уӕлахизмӕ. Хуссар ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылдты ерысты фыццаг къӕпхӕн уыд Дзӕуджыхъӕуы, дыккаг дӕр ацыд Цӕгат Ирыстоны. Алайнаг барцытӕ сӕхи равдыстой иттӕг хорз. Нӕ командӕмӕ ӕрхауд кӕронбӕттӕн ерысты архайыны бар. Уже ясно, что выйдет. Рагагъоммӕ бӕрӕг у нӕ командӕ финалмӕ кӕй рацыд, уый. Семӕ ма Тайфун, зӕгъгӕ, командӕ дӕр. Фыццаг къӕпхӕны ӕртӕ хъазтӕй дыууӕйы фӕуӕлахиз стӕм стыр хыгъдимӕ. Кӕронбӕттӕн хъазтӕй бирӕ аразгӕ у. Нӕ сӕйраг нысан сӕххӕст кодтам, уымӕй сӕрыстыр стӕм. Ӕртыккаг кӕронбӕттӕн къӕпхӕны уӕлахиздзаутӕ арӕзт уыдзысты Третьякы кубок рамбулыныл ерыстӕм. Уыдзысты дзы фараст командӕйы нӕ бӕстӕйы алы регионтӕй. Хуасдзауты Алинӕ, Брытъиаты Феликс, Гӕтӕгты Сабинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уый нӕ программӕйы фӕстӕ хъусынгӕнинаг бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон стъӕлф ТВ-йыл стауын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.